Taste 1 2 3 1 2 3. Oke, halo guys, welcome back to my channel di Moru Days. So kali ini gue mau ngebahas bahasan yang cukup hot gitu ya. Dan isi videonya kali ini bakal kebanyakan gua ngoceh doang guys ya. Jadi gue disclaimer dulu nih, karena gua nggak bisa edit video gua ngasih gambar animasi gitu ya. Gue belum ada waktu dan belum ada skillnya ya. Jadi ini video bakal isinya bacotan gua aja sambil gua kasih lihat-lihat dikit lah dari real life barangnya. Oke, sesuai judul ya. Jadi gua terinspirasi bikin video ini dari abang kutang kita GTID dengan video dia yang ini, yaitu support brand lokal tempat kucing. Nah, sebelum gue masuk ke bahasannya, disclaimer bahwa gue nggak ada menjelekkan brand lokal manapun, karena gue pun juga brand lokal, gue seller juga, dan gue juga sebagai content creator. Yang sebenarnya kedua job ini tidak bisa bersatu ya, karena sebagai seller gue harusnya mereview barang sebagus-bagusnya supaya barang gue laku. Ya well, tapi gue untuk dalam hal mereview barang atau bikin konten, gue sih nggak kayak gitu ya. Kalian bisa nilai sendiri aja dari video-video gue guys. Oke, balik ke topik utama. Jadi gue mau mulai dulu dari kenapa sih abang kutang GTID ini kesel dengan kata-kata support brand lokal. Pertama, gue sangat setuju dengan semua statement dia, gue setuju, dan gue di sini coba ngejelasin biar lebih mudah ditangkap oleh kalian gitu ya. Karena sebenarnya video ini atau bahasan mengenai brand lokal ini tuh panjang guys, penjelasannya nggak bisa cuma dirangkum jadi 5 menit. Itu banyak hal-hal detail yang missing gitu. Jadi gue bakal coba jelasin aja dari sudut pandang gue, apalagi gue termasuk seller dan barangnya juga sama, mirip kayak barang yang dia bahas, yaitu monitor. Cuma di sini gue mechanical keyboard. Jadi industrinya sebenarnya sama aja, mau monitor, mechanical keyboard, mau mouse, mau headset, itu sama aja guys. Oke, jadi gue langsung aja ya, kenapa dia ini kesel dengan support brand lokal. Sebenarnya si abang kutang GTID ini menurut gue bukan sepenuhnya kesel dengan brand lokalnya, tapi dengan para buzzer atau orang-orang yang gak paham dengan kata-kata support brand lokal ini. Jadinya terus mereka berkoar-koar dimana si GTID ini ngasih saran barang brand internasional atau brand China, tapi kalian bilangnya nggak mau lah, yang penting gue maunya support brand lokal ini aja. Dia itu gedek gitu, kalian tuh maksudnya pinter lah menjadi buyer gitu ya. Nanti gue bakal bahas lah itu soal pinter menjadi buyernya. Oke, gue bahas dulu si brand lokal ini ya guys. Jadi gue buka-bukaan aja ya, mungkin sebenarnya ini nggak boleh dijelasin, apalagi karena gue seorang seller juga. Tapi it's okay buat gue bikin video ini supaya kalian jadi buyer yang pinter gitu ya, supaya nambah wawasan kalian, supaya gue mengedukasi kalian juga. Jadi brand lokal, oke, gue setuju. Gue juga setuju dengan perkataan dia, dimana dia kesel dengan orang-orang yang support brand lokal tanpa tahu makna dari support lokalnya itu di mana. Kalau kalian industri mechanical keyboard dan industri kebanyakan teknologi atau elektronik, itu menurut gua support brand lokal tuh rancu lah guys ya. Gue bisa bilang rancu banget, karena sejujurnya untuk barang-barang seperti ini, barang-barang monitor, headset, itu tidak ada pabriknya di Indonesia guys. Ya, Indonesia itu para brand lokal tuh tidak ada pabriknya. Ini barang seperti ini tidak dibuat di Indonesia. Yang kita punya adalah gudang untuk menampung barang-barang itu ya. Jadi barang seperti ini tuh nggak ada pabriknya di Indonesia. Gua nggak tahu ya sampai sekarang apakah ada pabriknya, apakah ada pabrik yang mau dan mampu memproduksi barang-barang elektronik ini dalam skala besar. Apakah ada? Gua nggak tahu. Dan setahu gua nggak ada, terutama buat mechanical keyboard ya. Dan kalau monitor, menurut si GTID sih juga nggak ada. Monitor dan gamepad itu nggak ada. Nah, karena nggak ada, jadinya brand lokal kita itu melakukan yang namanya ODM dan OM. Singkatnya, ODM itu adalah kita mengubah atau menambahkan logo kita aja di suatu barang. Nih contoh real langsung ya. Ini namanya stem holder ya. Jujur ini nggak ada produksinya di Indo, jadi bikin ke China. Gua minta tolong cetakin logo gua Keepsmart di stem holder ini, dan jadilah ini Keepsmart stem holder. Stem holder lokal, apakah bisa dibilang stem holder lokal? Ya, itu terserah pengertian kalian gitu ya. Oke, next ke poinnya. Jadi support brand lokalnya di mana kalau kalian membeli barang stem holder gua ini? Ya sekali lagi, ini barang gua loh, ini barang yang gua jual. Tapi gua berani ngomong, kalian itu nggak ada supportnya lokal ke lokalan kita kalau kalian membeli stem holder gua ini. Gua apresiasi, gua thank you banget buat kalian yang mau beli barang gua, apalagi yang mungkin ada
ada logonya gue terima kasih banget. Tapi gue cuma mau ngasih tahu kalian aja bahwa itu nggak ada mendukung industri lokal kita, itu tidak ada menaikkan kesejahteraan masyarakat luas kita, itu nggak ada guys ya, karena barang ini full diproduksi di China ya. Kalau misalkan pabrik Indo bisa bikin ini, ya jelas gue akan bikinnya ke pabrik Indo kita gitu guys ya. Problemnya pabriknya nggak ada, gue juga nggak nemu dan gue nggak ada. Kalau kalian ada yang tahu, tolong kasih tahu gue dan gue bakal bikin di Indonesia udah pasti guys. Ngapain gue harus jauh-jauh bikin di China gitu kalau bisa di Indonesia. Nah balik ya, jadi kalau kalian beli ini ya kalian itu mengapresiasi gue dan toko gue ya, gue berterima kasih banyak. Tapi kalian jujur aja nggak ada support lokalnya. Jadi support brand lokal ini menurut gua adalah dimana kalian beli barang seperti tas, seperti sepatu, baju yang full atau enggak paling enggak 50%, 40% itu diproduksi di Indonesia menggunakan bahan-bahan Indonesia guys. Makanya gua bilang support brand lokal itu ya kayak tas, baju itu gue support banget. Gue juga banyak pakai baju lokal sekarang ya, hampir semua baju dan celana gue juga lokal gitu guys. Nah kalau untuk di industri mechanical keyboard ya menurut gue sama sekali nggak ada support brand lokalnya. Paling kecuali kalian itu membuat apa ya, ada satu brand mungkin yang full ngedesain, ini gue full ya, ini full bener-bener ngedesain keyboardnya baru lalu dibuat di China. Gue mungkin masih bilang itu masih ada support brand lokalnya karena kalian membeli barang yang full didesain sama orang kita ya. Jadi orang Indonesia itu dapat ilmu ngedesain keyboard gitu ya, dia wawasan ilmu desainnya nambah ya. Otomatis kalau ilmu kita bertambah secara individual ataupun kelompok udah pasti bisa memajukan Indonesia, walaupun mungkin kecil atau ya pokoknya bisa menambah kesejahteraan atau mengembangkan Indonesia kita ini guys. Contohnya kayak keyboard Anorexus ya, gue respect karena mereka menurut gue salah satu brand yang desain keyboardnya sendiri dan go into internasional guys ya. Mereka go internasional dan itu gue respect banget ya. Mungkin untuk industri lain ya itu contohnya seperti Desmet ya. Desmet ini gue juga masih bilang oke lah, masih support brand lokal karena kita yang mendesain ini ya. Poinnya adalah kalau kita jualan brand lokal itu jualan Desmet dengan desain mereka sendiri, dengan orang Indonesia yang mendesain, barulah itu mungkin gue setuju dengan kata-kata support brand lokal. Nah gue jadi mau ngasih tahu lagi ya, gue ini memang sebagai brand lokal juga, jadi gue ini brand lokal juga. Nah yang dikeselkan dari si GTID yang gue tangkap adalah kalau di industri monitor sono, menurut gue monitor tuh pasarnya lebih gede dari keyboard ya. Jadi yang gue tangkap adalah banyak brand lokal monitor yang menjual yang menjual PC atau monitor dengan harga yang jauh lebih tinggi dibanding brand internasional yang kualitasnya lebih bagus. Makanya si Bang GTID menyarankan brand internasional, karena secara nggak langsung brand internasional ini juga menjualnya itu dalam skala besar banget, ribuan. Jadi ada yang harus dijaga gitu kualitasnya. Jadi yang kualitas yang harus dijaga si brand internasional ini ya skala internasional. Sedangkan kalau brand ODM atau brand OM lokal, menurut si GTID nih ya, gue ngambil aja guys ya. Jadi kualitas yang harus dijaga cuman Indonesia aja gitu, cuman lokal kita aja ya. Kalian bisa mikir sendiri lah dengan logika masing-masing. Nah bedanya dengan mechanical keyboard adalah brand lokal mechanical keyboard kita yang dimana brand OM dan ODM ini ya menurut gue kualitasnya udah sama dengan harga yang diberikan. Kalau enggak kalah saing dan gak laku barangnya. Toh si keyboard ini pasarnya nggak gede banget di Indonesia guys, jadi kita nggak bisa main-mainin harga terlalu gimana banget lah. Jadi menurut gue brand lokal untuk brand ODM, brand OM lokal Indonesia itu ya udah oke aja harganya dengan yang kualitas dijual tuh udah sesuai lah gitu guys. Nah sekarang masuk ke bagian jadilah buyer yang bijak dan smart gitu ya. Jadilah buyer yang bijak dan pinter. Nah gue bakal mulai bahasnya masuk ke fokus ke keyboard aja ya. Jadi keyboard itu adalah barang elektronik. Jadi menurut gua kalau kalian mau beli barang elektronik, yang pertama harus dipikirkan adalah garansi. Ya, garansi keyboard kalian itu yang harus diperhatikan. Gimana sih seller punya garansi itu bekerja itu kalian harus tahu. Carilah di komunitas, tanya-tanya gitu ya. Mana seller yang mau ganti baru, yang garansinya itu perbaikin barangnya nggak lama lah. Kalian harus cari tahu itu. Gua nggak memboosting toko gue sendiri gitu ya. Kalian cari tahu aja gimana garansinya
toko gua Keep Smart bekerja. Nah, kalian bisa nilai sendiri lah, kalau bagus ya oke, kalau jelek ya silahkan aja kalian bicarakan di dalam forum komunitas gitu. Kalau yang pertama tadi itu adalah garansi nomor satu, yang kedua adalah kualitas tentunya. Yang namanya barang elektronik itu banyak banget saingannya guys ya, dan saingannya itu 11-12. Jadi kalau kalian mau nanya keyboard mana yang terbaik, keyboard mana yang terbaik, itu ya hampir gak ada jawabannya guys. Itu sebagian besar preferensi juga, tergantung desain. Cuman memang ada beberapa keyboard yang dia itu lebih baik di berbagai sisi, di berbagai sektor dibanding keyboard lainnya. Gua kasih contoh aja langsung, kalian udah pasti tahu keyboard Aula F75 ini ya. Ini Aula F75 kanan, ini Attack Shark X85 di kiri ya. Jadi brand si Attack Shark ini sering dijadikan brand OM atau ODM gitu guys. Nah, Aula F75 ini kalian udah tahu ya, dia ini dinobatkan sama banyak orang sebagai best keyboard plastic case di 75%. Ya jujur gue setuju aja dengan statement itu, karena memang dari segi kualitasnya, dari segi suara, dari segi typing feel, dia itu memang hampir jadi yang terbaik. Nah, ini juga masukan buat para konten kreator ya. Gue juga konten kreator, tapi jujur aja gue belum punya waktu sebanyak itu, gue belum punya skill editing sebanyak itu untuk menjelaskannya. Jadi ini gue saran aja ke teman-teman konten kreator buat lebih detail dalam menjelaskan barang reviewnya, barang yang mau direview. Nah, Aula F75 ini gue ambil contoh aja ya. Banyak konten kreator kita itu ngebahas atau bilang ya ini keyboard terbaik karena dia feel-nya mantep, suaranya toki creamy abis, harganya cuma di 700-an, bahkan ada yang dapat 500-an, bla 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 bla. Intinya cuman ngebacain deskripsi, spesifikasi. Gue nggak bilang salah, tapi kalau kalian dalam hal elektronik itu ini harga 700.000, kalian tentunya nggak mau beli barang yang kalian nggak ngerti barangnya itu guys ya. Kalau duit kalian banyak sih nggak masalah gitu ya. Nah, jadi kenapa bisa Aula F75 ini terbaik nih? Padahal gue contoh ada Attack Shark lagi X85, kalian lihat aja ini modelnya hampir 11-12 sama persis ya. Kenapa terus bisa si Aula F75 ini jadi yang lebih baik daripada si Attack Shark? Ya gue pernah review kedua keyboard ini. Kayaknya kalau Aula gue belum bikin review sendiri deh ya, karena udah banyak banget. Nah, gue langsung jelasin singkat aja ya. Kalau Attack Shark ini bisa 1-3 level di bawah si Aula F75. Kenapa? Karena dari segi berat ya, dari segi berat keyboard Aula lebih berat. Jujur untuk di ranah keyboard yang lebih berat itu bisa gue bilang lebih baik. Kenapa? Karena otomatis biasanya case-nya itu lebih berat ya. Makanya kalau mau detail sebenarnya gue harus bandingin case kopongnya bla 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 sebagai macam, itu makan waktu banget guys. Dan jujur gue belum ada waktu. Case yang semakin tebal otomatis pasti dia lebih bagus karena suaranya semakin less hollow, semakin tidak kopong ya. Kalian anggapannya kayak petok meja yang tipis dengan meja yang tebal, udah pasti suaranya bagusan yang meja tebal. Harganya pun udah pasti mahalan yang meja tebal, apalagi kalau materialnya sama. Kalau materialnya beda, alu dan plastik, ya itu lain cerita gitu ya guys. Intinya semakin tebal casing itu semakin bagus untuk suara. Nah, semakin tebal casing berhubungan dengan berat. Jadi kalau kalian nggak mau bongkar, ini kalian pegang aja udah kerasa lebih berat, lebih kokoh si Aula F75. Makanya gue bisa bilang si Attack Shark ini ya beberapa level di bawah si Aula. Ya, suaranya juga dia ini masih ada resonansnya, masih ada gemanya waktu dipencet gini, walaupun di mic nggak gitu kedengeran. Sedangkan kalau Aula itu clean, suaranya bawaannya itu out of the box clean, tebel banget, full banget gitu ya. Nggak ada hollow atau nggak ada resonansnya gitu lah, hampir nggak ada. Beda jauh lah kalau untuk suara sama ini. Nah, masalahnya gue bukan mau nge-review kedua barang ini ya. Gue cuma ngasih contoh nge-review aja supaya kalian ngerti gitu. Intinya adalah walaupun dia sama nih, modelnya sama, barangnya sama persis lah. Maksudnya modelnya sama, ada knob 75%, plastic case. Harganya kedua barang ini awalnya itu mirip-mirip guys. Nah, mirip-mirip ini dia problemnya guys. Harganya ini mirip-mirip. Jadi gue jujur aja jual dua barang ini. Tapi kalau gue ngasih tahu ke kalian dengan penjelasan di video ini, gue yakin kalian gak mau beli lagi Attack Shark. Tapi ya udahlah, ini buat edukasi ya. Ini barang gue masih gue jual dan masih ada stok yang Attack Shark ya, X85 ini guys. Karena kalau dulu awalnya pertama-tama itu harganya itu sama guys. Ini hampir sama lah, 11, 12, 700, 600. Dan kalau bedanya hanya 50.000 atau 100.000, gue mah mending langsung ambil Aula F75 tanpa mikir guys, dengan penjelasan-penjelasan yang gue jelasin tadi. Nah, disinilah poinnya, makanya gue minta kalian untuk jadi smart buyer gitu ya. Jangan kalian kemakan reviewer yang cuman bacain deskripsi, padahal banyak barang lain itu yang kualitasnya mungkin
udah upgrade, kualitasnya udah di atas si keyboard yang lama, dan harganya lebih murah gitu guys. Jadi kalau gue sebagai seller udah keluar barang yang bagus nih ya, udah keluar barang yang baru dan lebih murah gitu harganya. Nah barang lama ini udah pasti di diskon guys, karena udah nggak masuk akal kalau jual barang lama dengan harga yang sama dengan barang baru dengan kualitasnya beda jauh tuh udah nggak masuk akal. Makanya biasanya akan dikasih diskon gede gitu ya. Oke, next gue mau lanjut lagi ke keyboard untuk beberapa hal aja penambahan nih. Banyak dari kalian yang nanya recommend keyboard 400.000, recommend keyboard under 400, 300 ribuan. Ya gue dengan gamblang gue jujur gue ngomong jangan beli keyboard di bawah 500.000. Jangan beli keyboard mechanical di bawah 500.000. Gue ada jual di toko gue, jujur ada ZA, gue nggak mau sebutin mereknya banget buat yang satu ini ya. Gue plesetin aja jadi Jigong ZA68, kalian tahu lah pasti ya. Itu gue stok yang wire connection only. Jujur waktu awal yes keyboardnya bagus banget ya. Ada knob RGB hot swap, harga di bawah 400.000. Desainnya keren banget, suaranya so-so aja, internal strukturnya jelek pakai banget. Dan keyboard ini ketahuan jelek banget ya itu adalah pada saat pemakaian setelah 6 bulan. Jadi ya siapa yang tahu gitu guys kalau keyboard ini bakal ternyata jelek sejelek itu. Jadi jeleknya adalah dia PCB-nya itu di bagian internalnya, di bagian PCB. Jadi setelah 6 bulan gua nggak ngerti kenapa pas banget setelah di bulan ke-6 PCB si keyboard ini itu biasanya mengalami kendala, entah short, entah double click, atau pencet yang satu jadi kepencet yang lain, double input. Gua nggak ngerti kenapa bisa gitu, kenapa bisa pas banget harus di bulan ke-6. Nah inilah gua makanya bilang kalian untuk jadi smart buyer juga, pilih konten kreator atau reviewer yang terpercaya, yang biasanya kalau bikin review itu detail dan ngasih perbandingan dengan barang keyboard lain yang di harganya mirip lah paling enggak. Nah kita balik ke si Jigong ZA68 ini. Ini salah satu permainan seller juga ya, gue kasih tahu aja guys. Dia keyboardnya itu rusak di 6 bulan, harganya di bawah 400.000. Tapi garansinya itu, garansi toko atau distributor pun setahu gue nggak ada yang di atas 6 bulan guys ya. Jadi ini kan jadinya ironi gitu ya guys. Gua sih sebagai seller mewajarkan juga garansinya nggak nyampe 6 bulan. Biasanya garansinya 3 bulan doang. Ya karena memang harga keyboardnya murah banget, di bawah 400.000. Jadi nggak bisa kasih garansi kelamaan juga guys ya, nggak sepadan lah gitu. Nah problemnya adalah kalian mau nggak keluarin duit di bawah 400.000 ya, keluarin duit 380.000, kalian beli 6 bulan lalu kalian gacha. Apakah keyboardnya bisa lolos di bulan ke-6? Kalau bisa ya congrats ya, kalian bisa pakai sampai setahun atau lebih. Karena menurut gua kalau keyboard yang mau sejelek apapun minimal banget tuh dipakai setahun lebih bisa lah. Keyboard semurah sejelek apapun gitu ya, semurah apapun harusnya minimal setahun udah bisa dipakai lah. Ya maka karena itu gue juga nggak restock lagi barangnya di toko gua karena kualitas ini, dan banyak seller yang gua kenal juga nggak mau restock lagi barang ini kok guys, karena banyak isunya, kendalanya. Dan di live gua sendiri ya, di video-video gua, di live gua banyak yang nanya masih worth it gak beli. Gue selalu jawab dengan jujur udah nggak worth it karena di bulan ke-6 itu banyak isunya. Ya padahal gue sendiri masih ada stoknya loh guys. Gue sebagai seller sendiri masih ada stok barangnya, gue masih jual barangnya, masih ada stoknya beberapa. Ya tapi gue juga nggak mau bohongin kalian ya para viewer gue dan para pembeli, karena barang-barang ini tuh bukan barang murah guys ya, barang ratusan ribu sampai jutaan gitu. Oke lah segitu aja bacotan gue ya guys, kayaknya udah panjang lebar banget ya. Dan gue harap kesimpulannya adalah kalian itu kalau di industri, beberapa industri sebenarnya kata support pertama ya, support brand lokal tuh agak kurang tepat pemakaiannya ya, kecuali kalian mau support brandnya itu ya, nggak usah pakai kata lokalnya lah menurut gue. Support brand Keeps Mark, support brand bla bla bla, nah itu mungkin lebih cocok gitu ya guys. Kedua, jadilah smart buyer, jadilah buyer yang pinter, tahu dulu kualitas barangnya, nonton review. Dan ini berhubungan ketiga, yaitu cari konten kreator yang reviewnya itu detail dan reviewnya itu lengkap guys, karena ini barang elektronik. Barang elektronik kayak gini kalian mau jadiin review 5 menit detail ya udah nggak mungkin bisa pastinya guys ya. Pasti puluhan menit, 10-20 menit udah minimal buat ngejelasin satu barang elektronik kayak gini guys, kalau mau jelasinnya detail ya. Jadi 3 poin itu aja yang mau gue sampaikan guys. Oke, so udah capek juga gue guys. See you on next video guys. Thank you and bye bye.